Saluton al miaj esperantistaj amikoj tie ĉi sur YouTube. Nu, kiom estas? Estas la dua horo en la mateno kaj jen denove mi ne povas dormi, do mi faras videon. Kaj mi bedaras ke mi ne faris videon en longa tempo. Fakte la kialo estas ke mi vere ne havas ideojn. Do mi ne faris ion. Sed mi ja volas praktiki mian Esperantan paroladon. Do mi havas proponon por vi. Se vi volas koni ion ajn pri mi, ion ajn, nur demandu kaj mi respondos al vi. Certe estos bona maniero praktiki nian paroladon aŭ tajpadon. Mi havas kelkajn reguloin por la demandoi. La unua estas se vi demandas per texto tie ĉi sube, vi nur rajtas unu demando. Kaj la demando povas esti pri iu ajn, la temo ne gravas, sed nur unu. Se vi demandas per video, vi rajtos tri demandoin. Kaj denove, la demandoj povas esti pri iu ajn, la temo ne gravas. Do mi ja atendas viajn demandojn kaj mi faros la sekvan videon pri la demandoj, espereble baldaŭ. Do mi devas dormi nun aŭ eĉ provi. almenaŭ. Do mi nun diras al vi ĝis tiam, ĝis baldaŭ. Adiós.